Impleng kate Betawi, betot, artinya tarik. Contohnya nih. Sorry ass DJ. Buset, lu ada di sini. Gua lagi perlu sama lu. Ya orang gua lagi makan, ntar dulu ah. Kan lu kemarin lu bilang jam 2. Iya, jam 2, tapi ntar dulu. Ini udah jam berapa? Gua makan dulu. Lah lu mah, gua ketemu lu makan telat. Ini urusan penting. Pokoknya nih ya, lu harus ikut gua sekarang. Cepetan. Bulan gua lagi makan, main betot-betot aja. Ayo cepetan. Oh, betot januan keno dulu. Mana tuh kagak ada orang, cuma lu doang. Nah, abang lu nih gampang kan bahasa Betawi. Makanya pantengin Locana Fams. Tapi jangan lupa subrek, like and comment. Satu lagi, share, share, share. Tambahin satu lagi, pencet, pencet, pencet tombol loncengnya. Ya, ya, buruan, jangan sampai ketinggalan. Anget, kayak bini gua. Itu bener tuh, Bi? Coba saya besok nyari di mana? Di mana aja ada. Dari air Reba Bangun gitu. Jarang cuma. Apaan itu Pak RT? Reba Bangun. Ya, berduri. Cari yang tiga begitu. Tapi ada nggak di pohon itu pasti? Jarang. Ini kan nggak ada dipatahin, nggak dipatahin jadi. Dia emang dari sononya ada tiga. Ini kalau kita simpen terus nggak apa-apa. Kita lagi main nih, pulang dari rumah kita nyedon begini. Terus dia mana apa tergantung. Hebat.